Ibagang klase, ibang partikan sa tuyang probinsya. Suspendido baga ang face-to-face classes ngayon na suspendido pero so ano ba? Si Nika kay paharayo na po sa nagsuspender baga kasi tod tapos na ang mga tugang kung ano ang nangyari suspendido ang klase sa ibang partikang lalo na po sa Legazpi. Nahiling ko kasuhapon so advisory mga maugbahon mga maugmahon dahilan sabi magtugang kay Nika suspendido sabi ang klase ganyan aldaw takabaga tatanang Nika ini grabe ang kano yan bata iguana naman kipa ay nako iguana naman kikuan iguana naman mga tugang kisunod tabi iguana naman kisunod na palaog na maraot na panahon sa laog mga tugang kan PR sa tuya tabi na palibot ay pangyari sa Maabaka. Ano ba yan? Dayon mo na masabutan. Ba ang direksyon? Pasisiring Pirmidoban sa North. Kaya dyan sa Daragal ba ay suspendido po ang face-to-face classes. Iuman tabi kasubanggi lalo na duman sa Premier Distrito Kanalba na iyo po mga tugang ang nasa iyo po ang nasa signal number 1 pero mga tugang susog sa nakuha niya mong informasyon ang mga munisipyo tabi na nagsuspende ng klase yan tabing Lunes iyo po ang mga probinsya Kanalbay siring po mga tugang sa Legazpi City, Daraga, Uwas Tabi, Santo Domingo, Ginubatan, Pulangi, Piodoran, Kamalig, Libon sa mga kuwan yan all levels yan public and private and alternative modes of learning are recommended. Yes, sir. Pwede man damas gibako siya face-to-face. Yes, sir. Sa mga preschool, elementary, high school, through PDRMC Advisory, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Malinaw, Tiwi, Rapu-Rapu. Tabi, ilingon mo so by signal lugod andeng klase preschool elementary buda high school through PDRMC Advisory pero tabi so daing signal full levels adi pangyari sa Mauraro Camarines Norte all levels tabi public and private schools Camarines Sur all levels public and private schools Catanduanes Virac all levels public and private schools Naga City all levels public and private schools sa Koreana kita nagka-Koreana kita kang uran o kano nini nagpapasiguro kita magpapasiguro kita mga tugang kaya ngunya na alaw solve day tabing klase sa ano man na parte halos kinaklan kan bigyan ora tabing klase public and private school yan sige, ramon tapuan mga buhay naman ng report. Hali po dyan sa luwas kay Van Force Patrol. Good morning Legazpi City. Good morning Albay. Kabikulan, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Inipan sa inyong programang Morning Spirit sa DC. Chief Reporter Jimmy Nasalita sa luwas sa panginginot niya. Kasabay dyan si Alar Mario, Karen Ala, Josh Babino, asin Joe Marbien. Technical Department Chief Technician Robert Tanay, Newsroom News Director Mar de la Cruz. Hanggang mo kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po sa GB. Sabay mga birthday, magpaabot po rin greetings sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Kaya naman ng report, hali po dyan sa luwan.
Kasama yan sa tuyang chief reporter, Jimmy Nazalita. Jim, good morning Jim, kamin. Yes, salamat BP, maray na aga sa mga parantabay, salamat sa Diyos. So may bugo na pigito ta na may kasubangging dampog sa 3rd District, particular sa Libon, the area. Tayaon kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo kaswapon sa Libon. Actually, Sabado pa may mga evacuation effort ng pinagibuan lokal na gobyerno. Nagnipis ni Sarong Tagluura talagang si Lord kay buwan talagang irukyawasin pasalamatan. Yes. Although so mga evacuee sa Libon nag-abot sa nakuha niya tong data 646 families, 2,462 per individual sa mga evacuation centers sa mga eskwelahan naka safety phone pakan Sabado kaso hapon asin sa mga oras na ini. Mientras tanto BP sa mga pag-uugid pa niya to paglilibot diki sa mga naapektaran kan bagyong Christine, memories na lang so original na tinampo sa sitio Dumalagan, Pantaw sa Libon dahilan sa totalmente guminaba pilog na tinampo pati so slope protection na bagong gibuhon itinuro pa kan bagyong Christine sa ibaba kan bulod. Ini ang sinabi ni Congressman Fernando Didi Cabredo matapos personal na bisitahon kay ni ang lugar para magibuhanin mga paagi na para mientras nasa proseso siya ng assessment kan mga sitwasyon digdi sa 3rd District tanganing magkaiguanin representasyon sa mga nagkakanigong ahensyas ng gobyerno nasyonal katabang ang DPWH may mga alternatibong lakdang mana ipinapasunod digdi sa 3rd District arog halimbawa ining guminabang tinampo asina si Vlog sa original na lokasyon ang ginibo kan DPWH under District Engineer Cornelio Relativo tinapyasan antong parte kan halangkaw na bulod para makagibo nin ditor habang pigaasikaso sa mga rekisito sa panibagong bubuksan na tinampo konsay nagtatabang sinda Provincial Engineer Dante Baclaucan Provincial Government sa pag-negotiate kan dagang aagihan kan New Road natural babayadan ini kan gobyerno. Kan Sabado ang Chief Planning Division kan DPWH si Engineer Richard Muit presente sa presente manduman sa binisitang gabang tinampo kung saan naghuron sinda Congressman Didi Cabredo asin Engineer Muit isa sa irarom na kan DPWH sa parcellary survey ang bagong bubuksan na tinampo. Si Vlog na iniduman sa original na tinampo. Aadala na ninda ang connection kan tinampo, alignment as iniba pa. More or less 300 metros ang laba, 200 metros ang hiwas. Good news tamay pundo ng ready ang DPWH para dikdi. Gusto kan congressman na mabuksan tulos maski ining ditor sa pagsabing itong rutang Ligaw Baya Piduran to Pantaw na naagihan niya to kan relief operation daramayan kan DCGB na presenting pigaagihan mismong congressman na kapagsabi labi-labi kaharayo kato tabi bibi 350 ang pamasahe balikan 700 makonsumo pa halabang oras ang uubuson kumpara sa original na ruta. Maliksian hiro-hiro kan DPWH na buksan tulos auditor sinampula na kan pag-agik nin ambulansya kaso hapon digdi sa sitio Dumalagan kaso naguot tabi bipita mahalnas ang problema sa nakon mauran na mahalnas pero pag nabukta ka na ininin base course pwede na sa liwat agihan sulumang tinampo palliative remedy ini magagamit ini kung normal sa naan panahon mainit daiki uran takon mauran na makatakot tigdining subulod na magrasay tabi bibi dangugunta pakipag-uro niya to kay Engineer Richard Muit kan DPWH 3rd Engineering District.
Oh, di konkreto. Ito, 20 meters ang wide para may allowance. Okay. May iwas na. Mga pirang kwanyan matatapos, mga pirang bulan. Mga, Depende sa panahon pati yan. basta ang kwan, concrete pavement na yan, diretso, with drainage, tapos siyempre, crow cut kaya yan, crow cut, slow protection. Hindi na privado ito ang tagsadiri kito. So, wala na problema. Based on coordination ni Engineer Baclaw, hindi ko pa manailing so waiver, pero sabi, nagpirma ng waiver. This time, so ikukuan mi, isi-secure mi, so total area kang maka-occupy kang roads. Ipapartilyari mi. Wala na kami isip kung sa tagsadiri. Ikukuan mi na lang so secure so mga documents niya para mabayadan. May budget na bilang. Included sa request for funding. Ayun. Thank you. Iyan ta BBP. Ang pakipagoro niya to sa DPWH kay Engineer Richard Moet. Iyon. Aha. Yan, sarong kabtang pa lang yan. Kadakol kan problema kan libon ta BBP. Nakantos ligdi so tuniladang mga baybay. Ali sa bulkan. And abangan taod-taod ani ba pa mga detalles tungkol sa pag-subaybay niya to kan sitwasyon in personal na bisita kan DCGB nyo sa mga lugar kan lakeside. And itong sorry nabasan kan na mga iwaso na mga kabasan na nagkatarabunan sa nanin mga baybay. Puraber kita magpaaram ta BBP pinapaisi ang mga kapartidaryos, amigos sa amistades ni Rodrigo Salomon, 74 anyos, nagadana ini, and ang lubong sa Miyerkules alas 2 nin pagkahapon Nobyembre 13 sa Barayong Catholic Cemetery. Ang bangkay kay ni nakapatinti ngunya nakautad sa saindang residensya sa Purok 5 sa Lugan, Camaligalbay. Nagpapaisi sa iyang pamilya, partikular na nagom si Kuring Salomon. So yan ta BBP, ang sa tuya mga dagdag niya tong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Basta Morning, Henry M. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Karen Ala sa dagdag na report. Karen, good morning. Come in. Yes, good morning kami VP. Good morning man sa mga paraan tabay. Plus sa dagdag niya tong bareta, na isa na nanggad mo na sangunyan, bumigla, na bumutwa surunod-sunod. Ang kaso kan leptospirosis sa syudad kan Legazpi. Bata hamon pa sangunyan kan Legazpi City Health Office. Ang pagkaurubos kan doxycycline na bulong para sa nasabing helang. Kung ini kay City Health Medical Officer Dr. Francis Gerald Gomez. Sa pag-intervista sa iya kan DCGV News, may koneksyon sa sufficiency ngunyan kan nasabing bulong sa syudad. Uda sa paganda man ko taninda sa pagburutuaan kan nasabing helang. Sa primerong payag VP ni Dr. Gomez sa DCGB News, bago talaga sa pagbagyong Christine, sufficiente man kuta o dakulon ang saray nindang doxycycline. Para, kanso pagkatapos kan bagyo, half day pa sana, ubos na. Ang istorya, pagkatapos na nanggad kanso bagyong Christine, nagpalibot na ang City Health Officer sa kada barangay kan syudad. Ngani makadistribute kibulong na doxycycline asin prophylaxis tabumina baga sa manlain-lain na lugar sa syudad. Yan. Maubos talaga ta. Sigon pa sa iya, kulon so nag-aragad pati nga iso mga responder o rescuer. Nag-aragad man mga barangay na nagkarulubog sa baha. Umilurulping agad. Maubos talaga nga sagkod sa presente. Kung sufficiente ang bulong na ini nasa leptospirosis sa syudad. Sigun pa BP kay Dr. Gomez, actually buong Albay, kisa Kamsur, kung masyado sufficiente tayo na nga ni dahil sa pag-search o biniglaan sa ngunya na pangangaipukan manlain-lain na probinsya asin lugar sa Bicol, kidoxycycline, kiso pigbabakalan nindang pharmaceutical sa Manila VP, nagkaurubusan naman nin supply talaga. Dagdag ni Dr. Gomez, maray nga nita, nagtatabang man sa ngunyan ang Provincial Department of Health Bicol. Pero limitado sa nata, iyon na nga ni, mapagal-pagal ang supply ngunyan kan nasabing bulong. Mientras tanto, may good news man VP, tadawa ba ko sufficient ang doxycycline? Siniguro man girayon kan City Health Office na may alternative sindang bulong na may tatao.
na pwede magamit araw kay ni pag-inkaso dahil paabilabyan doxycycline. Sin iyo ang sabing azithromycin na sarong klase man ki antibiotic. Ayan tabi VP. Pero karon dai pwede mag-inom an sa tuyang mga kababayan kang basta-basta na dai ki-advise ang doktor. Yes, VP. Tama? Delikado. Basta mga antibacterial bagayan. Kaya dapat dai mag-inom hanggang dai ki-advise ang doktor para sa araw ka na bagay. O VP. Actually, nag-getik sabi kan si Dr. Gomez na to na kanso nag-search sa pag-aragad ng gadkibulong. Inibo niya, classify niya, sabi, Oo. ang mild exposure iso mga tao na naglusong sa baha na wala man lugad. Aha. So, ang tinauninda, ang prophylaxis, 2 tablets nin doxy, a single dose lang, Aha. and 2 tablets. Oo. To moderate risk, na sabi, iyan sa mga may lugad na naglusong sa baha. Ali, tigtatawan sa naninda ki doxycycline na prophylaxis, 2 tablets a day for 3 to 5 days, ang pag-take ka ini, kibulong. Aha. Pero, hindi naman so high risk. So mga continuously na naglulusong sa tubig baha. Kaya, ini talaga ang sige-sige ang pag-inom kay ning bulong. Ayan tabi VP ang sa tuyang istorya impormasyon na halik sa luwas. Kanan alawit Basta boy, dito sa Morning, news. Henry M. Salamat Karen sa report hali dyan sa luwas. All right, sige. Alas 5:37. Nin pagkaaga. Mga tugang sa DCGB. Henry M. Hello, good morning. Pag-asa, si Radiel. Yes po. Good morning, boss. Welcome po sa DCGB. Go ahead po sa latest forecast. Ngunyan alaw. Maray na aga po. Para po sa tuyang update sa panahon, ang bagyong si Nika, nagkusog pa po iniyo as in sa ngunyan sa na ini yung typhoon habang inimana sa kadagatan sa may sirangan na partikang Aurora. Puring namatan ng sentro kan bagyong Nika sa distansyang 100 kilometers east-southeast kan kasiguran Aurora. Sa coordinates po iyan na 16.0 degrees north, 123.0 degrees east. Sa ngunyan, iguana ining taglaynin kusog na doros na haran sa sentro nagaabot sa 120 kilometers per hour. As in ikong pagbugso kan doros na nagaabot sa 150 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan, sa rekas man na 20 kilometers per hour. Kasi kung dahil man magbago sa tracking kang bagyo, at siya na alas 2 din hapon, nilalaw man na ini man nasa may bisinidad na kang buntok mountain province. Sa ngunyan, igo naman tropical cyclone wind signal number 4 sa nagkakapirang lugar duman sa may central as in northern Luzon. Samantala, digdi man sa Bicol region, nakabandera pa man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa probinsya kang Camarines Norte, sa northeastern portion man kang Camarines Sur, kung saan man iyan ang mga munisipyo duman sa Siroma, Tinambak, Carsitorena, asin Dagunoy. Samantala, igo man gale warning sa mga kadagatan o sa may northern as in eastern coast man kang Camarines Sur, pati naman sa northern coast kang Catanduanes. Singani na natili man na delikadong magpalaot sa kadagatan dahil naman sa inasahan na darakulang pag-alo na daraman kang bagyong si Nika. Sa probinsya kang Cam Norte, Camarines Norte, as in Camarines Sur, ngunyan na aldaw, nilalauman man at may mga pag-ura na may mga pag-uso kandoros dahil pa man sa epekto kan bagyong Nika. Samantalang ang probinsya man kang Albay as in Catanduanes, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran as in pagpilat pagdaguldol. Samantalang ang probinsya man kang Sorsogon as in Masbate, nilalauman man na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat as in pagdaguldol. Apo, si Radiel. Yes po. Apo, dahil na po itang typhoon signal sa Albay, Catanduanes, and ibang parte kan Bicol? Ang mayo na po sa Albay sa Catanduanes, Oo. ang signal number 1 na lang yung intirong probinsya ng Camarines Norte, Apo. asin itong apat na munisipyo sa northeastern portion kang Camarines Sur, ang Ayun. Siroma, Oo. Tinambak, Carsitorena, asin Lagunoy. Ayun, okay. So, yun na lang ang may typhoon signal. O, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, and Albay, wala na po kitang typhoon signal, susog sa forecast nindo,
Ayun po. Opo, okay. May kwan baga, may igwa kaming nahiling sa online sa youth mga igwa pang nakasulod na naman na low na gari. Tama ba? Low pressure o maraot na panahon na posibleng maging sarong typhoon tabi si Ariel? Actually po, bagyo na iniyo. Ay, bagyo na? Kang par, iyo. Salbatana. Ang Okay. Saro, actually duwa ini yung Dua? bagyo nasa luwas kang par. Oo. Ang Saro nasa kategoring tropical depression. Ini man ang nasa distansyang 1,685 kilometers east of Eastern Opo. Visayas. Naiko. Ang currents po ko yan 11.4 north, 141.2 east. Oo. Ang sa kunya ni naman yan kusog na doros na 45 kilometers per hour as in by Gastanes man na 55 kilometers per hour. Ang movement kani yung tropical depression na ini na nasa Los Bacanpar, west-northwestward, pasunlupan, norte-sunlupan, Opo. sa rekas man na 35 kilometers per hour. Oo. Posible man po yan maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa aga, Oo. as in ini man papangaranan na bagyong Ophel. Samantala ito man sa ropang bagyo, Oo. ito medyo harayo man. Oo. Tropical storm na ito na may international name na Manyi. Opo. Ang coordinates ko kanto nasa 15.2 north, 104.8 east. So Halangkaw ito. halos nasa distansyang 3,555 kilometers Oo. east of Central Luzon. Ayun. Ito medyo harayo ito sa Ariel sa tuya Ayun po. sa coordinates na araw Pero kaya. may chance man ito maglaog pa sa par Opo. sa mga masunod na aldaw. Oho. Ining so nakasunod na malaog sa aga, tama ba? Malaog sa aga Ayo sa aga. sa PR. Tama ba ang direksyon niya pag pa north manggiraray tabi arog kan mga dati ni nagian? Tama po, generally west-northwestward. Oo. As in, base sa forecast track sa ngunyan, posible man ini yung maglandfall sa northern or central Luzon by Naiko Thursday po. evening or Friday early morning. Pangyari sa Maabaka. Oh, ano? Ang mapitiran daw po kay ng Bicol Region tabi. Halos po parehas kang Parehas, ano? atihan ka ini yung si Nika. So asahan mm. naman na may mga pag-uran kita. Oo. Mga masunod na I see. aldaw. Opo. Ini ang medyo delikado tama kakapekto sa ibang parte ng Pilipinas. Pero itong Saro, so nakasunod dyan, medyo medyo gari maghangos-hangos kita duman Sir Ariel. Ito pong Saro, yung tropical storm. Oo. Sa ngunyan, data pa man ito nahiling na maglandfall. Ayun. Oh, okay. Or kung posible pa man itong magbaagong ng direksyon itong Iyo nga ni medyo harayo pa sa Opo. Ining so nakasunod tabi na palawag sa PR sa aga, may kutsatsansa po na magbagong direksyon ini. May mga weather disturbances na pwedeng makaapekto po. Yes po, yung high pressure area sa may taas ng Pilipinas. So saro po yan sa mga Oo. rason na pwedeng magbabago pa Aha. I sa see. magiging direction kanang bagyo. Iyo. Okay. Salamat po Sir Ariel. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright. Thank you so much mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Ariel Samudjo, Pangyari, Chief Ramir. Kaya daw ako. Pero ang kwan, yan, mga tugang sus ko, kaya rakmangkan mga taga-North. Ang natutumbok na naman kaini na panibagong bagyo na nasa luwas kan PR, susog mga tugang sa Pag-asa. Malaog da tabi sa aga. Malaog da tabi sa aga sa Philippine Area of Responsibility. Sana po dahil na ini mga tugang makaapektar sa tuya na lugar. Imagine duwang bagyo iyan, mga tugang na yaong po sa sa kadagatan. Yan makusog yan, makusog po yan yaong po siya mga tugang sa kadagatan kan Pilipinas. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, paring alarmaryo nasa linya.
Good morning, Paring Al, kamin. Good morning, Paday, padagos pa, hunyan, ang mga relief distribution, relief operation sa ibang mga barangay hali sa Calamity Fund dahil pa kan bagyong Christine. Yan ang sitwasyon ngunyan, siring digdi sa barangay Maslog, Legazpi City, na sa panginot man ni Kapitan Nino Berwega, ipapanaoman ang mga food packs ngunyan Aldao para sa mga residente. Pigigibo naman ini kan iba pang mga barangay province-wide dahil igwaman ayuda hali sa indang Calamity Fund sa lambang barangay asin may lain man na budget hali sa kanya-kanyang local government units pagkatapos diniklara sa provincial level ang state of calamity ni sa kaagada ni board member Risiam Ismael bilang chairman Committee on Crisis and Management. Kan mga inot pangaldaw yang kan bagyong Christine. Maski guaman maraot na panahon na naman, alagad sa kunyan, nagkapadagos pa mga ayuda na yan, asin diretso, napigibo kan ibang mga barangay para pakinabangan man kan mga residente, ang budget kan gobyerno, hali sa barangay, hali sa LGU, dahil yan kan bagyo pang Christine, epekto kan deklarasyon kan state of calamity sa Albay, kaya province-wide pigigibo ang mga relief distribution. Yan pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario DCGB. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Thank you, Paring Maal, sa report. Aramon tamo ang mga headlines kan mga bareta, ngunyan pong Aldao. Wala nang typhoon signal Newspaper sa front Bicol, page. sa Enot sa Albay. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Katanduanes, Masbate and Sorsogon. Ulitong ko lang, pero po may typhoon signal sa may partikan Camarines Sur and bilog na Camarines Norte. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Go ahead. Good morning, BB. Good morning sa mga Tabay. Headlines ko niyan, Danyos kang Christine, Leon asin Marce uminabot na sa 7 billion pesos. Mga residente sa 2,500 na barangay sa Regions 1, 2 asin CAR, pinaibakwar na kan DILG. Akap budget sa 2025, sinuportaran sa Kamara de Representantes. Bantang Pilipinas dapat magpreparar bago magbalik sa Trump sa White House, sigon kay Senate President Jesus Escudero. Duwa pang bagyo ang masunod sa severe tropical storm Nika. Ekonomistang kongresista nagpahayag na kaipuan kan Pilipinas tin matibay na diskarte sa pagkuha ng foreign investment. 47 individual pagdeklarar kang COMELEC na nuisance candidate para sa 2025 midterm elections. Inflation top concern pa manggiraray kan mga Pilipino sigon sa survey kan Okta Research. 15 trillion pesos nakakaalarma pero ang mga economic managers kan nasyon deng pekiaram sigon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel. OVP officials ipaparesto kan House panel kung sa giraray na isnabon ang pagdangog ngunyan Aldao. Primera Dama Lisa Marcos napaibi sa rescuer na nagadananin 7 kapamilya mantang nagsasalban ni mga binaha dahilan sa bagyong Christine. National Unity Party asin Kamsur Congressman El Rebelde Parte isinulong ang protestong lakdang para maresolberan ang pagbaha sa Bicol Region. Mantang sa mga makrudo na. Nasa agasurbol na. Nyan. Pero ang final dyan to. Basta magkakawat sa 1.20 hanggang 1.60 ang aumento sa presyo kan diesel o kang gasolina. Ang diesel 1.80 hanggang 2.20. Mantang ang kerosene piso hanggang 1.30. Salbatan. Roda ko la. Oo. Yan po na ito, abangan ang final kaya naabiso kan mga oil companies. Yes. Yan, dito ang mga headlines mo na pagkaaga to dyan kang BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Orside, Legazpi City, basta radyo. BYS nyo yan, 24/7 connectada ko mo, mas kideng load. From your space, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
headlines kan mga bareta, dangan mga detalye kayan. Mientras tanto, tuloy-tuloy mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas, kasabay si Jomar Bien. I-text na po ang mga birthday greetings ngunya na pagkaaga, papasadahan tatabian, makalipas lang kan mga istoryang ini. Jomar, good morning, kamin. Kamin, Jomar. Nawawala si Jomar. Ha? Hello. Alright. Okay, go. Hello, BP. Yes, sa magaragdag na bareta, duwang estudyante an gadan, duwa ang irido, matapos ang sarong vehicular accident digdi sa Banuaan kan malilipot kaso Udmang Aga. Ini matapos na ang sarong bus kan Bubis Line, iyo an mabangga ang sarong aking nagbabalyo. Naiko. Asin kalilikay niya duman sa aki na tinamaan man sana. Oo. Binangga pa sa duwang motorsiklong padangadang na anlunad mga estudyante. Oh my God. Na ma-attender ko ta na sa CAT ata or ROTC yun sa indang eskwelahan. Sa impormasyon na ipinaabot nakuha kan di si GB News hali kay Police Captain Alex Alcantara, ang Chief of Police kan malilipot. Sa iyang sinabi na alas 6:40 kasuod bang aga ang Bubis Line na bus na may plate number Alpha Oscar 1661 hali ini sa Metro Manila, biyahe pasiring sa Tabaco. Pag-abot digdi sa Purok Dos kan Barangay San Francisco Malilipot, Albay, bigla daw na may buminal yung aki, hali sa left side. Sabi sa statement kan driver, sigun kay Police Captain Alcantara, pigbalo niyang likayan so aki, kalilikay niya, inabot mang giraray so aki, sinako bang giraray ka ining bus, bata lugso to na ni BP Henry, makas kasambas, siguro pati nagidali na ta, madali na ngaya haling Manila so biyahe. Tapos uya na araniyo na sana kaya siguro nagidali. Inabot mang giraray so aki. Pero kalilikay niya duman so aki. So duwang kasabat na motorsiklo na ansaro nga ni igwapang backride, iyo ang inadudos kaining bus. Susog kay Alcantara, gadan tulo sa duwang driver kan duwang motorsiklo na pareha si estudyante kan Tabaco College na nagpaka-uniform pa kang sa military na sa eskwelahan para mag-training. Taiguang campus ang Tabaco College, digdi sa may San Francisco mismo, duman sa may natangudan kan aksidente. Apuera kan duwang nagadan, susarong backride, sa mga nagmamotor, may sarong backride, irido man, na dinara sa ospital, mantang soaki, irido man na pig transfer na pati dyan sa BRTTH para tawan kan magkakanigong medikasyon. So duwang driver kan duwang motorsiklo na mga estudyante, dead on arrival sa Siga Memorial District Hospital. Na ano yan digdi sa ipaturokan polisya. So driver kan bus asin so bus mismo na na-impound mientras na pigiparar ang magkakanigong kaso na reckless resulting to multiple homicide and physical injury digdi sa suspetsadong driver. Yang BP Henry ang mamundong bareta kasod sa kapamilya kan mga estudyante ini na dahil naman ipinaabot pa sa DCGB sa pangaran ni Police Captain Alex Alcantara matapos na halos paggraduar na mga ini bigla na sanang binawian ng buhay dahilan sa naunang bita na aksidente. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report hali dyan sa Aluat. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning, kamin. Yes. Good morning, BP. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag man niya itong bareta, dai mahuhubas
ang relief resources kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Ini sa paagi dahilan ta sa kadakulang kantidad na nila ipaluwas nindang ayuda, dakula manggraling kantidad ang sa indang naka-stockpile sa kanilang lain na mga warehouse digdi sa Bicol Region. Sa datos ka nasabi ng ahensya, nakapagpalawas na sindanin nasa 418,244,000 pesos na tabang asistensya sa mga naapektaran ka na uminaging si Bagyong Christine asin pag-agiman ni Bagyong Leon. Nasabi ng kantidad na ini, iyon na ipawagas na sa manlain ng mga barangay sa anom na probinsya ka na Bicol Region. Sa ibong kan 418 million na ining na ipalawas na kan ahensya, dakula man gyud ang nakasaray nindang mga relief items, resources, pondo, tangani ng maipanao sa mga pamilya digdi sa Bicol Region na pwedeng tamaan pa o maging biktima ng mga maaging kalamidad. Sigun sa ahensya, nasa 144 million pesos, 905,000 na naka-available nindang relief resources sa unyan, kung sa nasa 141 million kaini na kantidad ng mga naka-stockpile na mga pang-ayuda, sharing man 3 million pesos na standby fund. Kung kaya yaon ng asigurasyon ka nasabi ng ahensya na dahil basta-bastang mahubas ang sendang relief resources para sa mga Bicolanong pamilya na napektaran kan Bagyong Christine. Asin dahil man tigahagad, may umagi pang routing panahon digdi sa Bicol Region. Susog sa datos, nasa 6,493 families pala o mga harong ang konsideradong totally damaged ka DSWD Bicol digdi sa bilog na rehiyon, as in may nasa 75,700 pesos man ang partially damaged. Sa ngunyan, ang regional office kan DSWD Bicol sa panginutman ni Regional Director Norman Laurio, iyan padagos ang mga relief operation sa manlain pang mga lugar na napektaran sa Bagyong Christine. Sharing man ang close coordination sa manlain pang mga local government units, tangani masiguro ang marikas na pagpapadaranin suporta sa mga pamilyang nangangaipo pa sagkod sa ngunyan. Iyan dito ang dagdag na istorya. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Bago kita magbareta, pasadaan tangunan mga greetings in the morning. At Chief Ramir, ilingan do tabi ining bisita ta sa luwas. Ta, gari may problema ini. Pasya po tayo tabi kung anong tuyo kanta. Medyo di ako komportabling magprograma na nahiling ko na may tao dyan sa luwas na gari may problema. Ta, asikasun tatulos yan. Alright, sige. Happy birthday po sa mga birthday greetings natin. Ay, mga birthday greetings natin. Para po sa mga birthday greetings, kanya na pagkaaga. Hindi po mga tugang sa satuyang programa sa DCGB. Good morning kay Father Noli Alparce. Kagawad Noli Alparce dyan po sa Bakakay. Good morning sa imo. Wishing you a Monday filled with the blessings of good health, clear mind, and joyful heart. Paving the way for a prosperous week. Yan ha. Good morning, Tabi sa Indo. Sa mga taga Bakakay Albay. Good morning, jackpot ang mall na naman ngunyan. Suspended ang klase pero sa mall bako. Yun na nga ni Ana. Duwa ining sunudan na pagkatapos ni Marcy, may duwa kitang sunudan. Mga tugang na nariparo tabi na maraot na panahon. Good morning kay Busing Nunito Gaviria. Good morning, Tabi. Yan. Okay, sige. Aha. Sige, ano pa? Wala. Ay, wala na. Digdi sa messenger. Wala na. Digdi kita sa Satoya. Tabi na. Ay, ko. 82. Text messages. Ano dan mga laman ka ini? Tabi, good morning. Sir Henry, may relief po ba kayo? May used clothings pa kamo dito? Oo. Taga sain? Ay pangyari sa maabaka. Iyo. Sige. Madali lang ha. Yang, okay. Sige, yan ang maray sir. Tagiti pa na suspended na.
Napikton lugod ang pagklasikan aki. Good morning po. Yan ha. Good morning mga driver ko ta magluway-luway man sa mga lugar na yan. Apisar maiwason na ang tinampo dyan. Pababa sa inini. So report ni Jomar. Konektado duman sa report ni Jomar. Good morning Tabi Henry. May klase Tabi? Wala pong klase. Ngunyan, suspendido po ang klase. Good morning po. Nata kaya day naga-suspend kay klase ang Ligaw City. Bako po pwedeng mahapot man ang Ligaw. Day naman kaya baga kita phone signal. Pati sa pag-uran-uran gari, lampas naman po sa tuya. Alright, pwede po ba magdayos clothing sa DCGB? Ay, dain na po nguna. Tapos na po so sa tuya na relief ops. Tabi dain na muna po. Pinasa, nagaplano pa kami kung ano tabing stage, ano pang sunod ming gigibuhon. Good morning kay Jonas Rosal. Pabati po, happy 66 birthday kay Pai Pido Bilyen. Kan barangay Hindi Bakakay Albay. Good morning, Tabi, sa mga celebrators. Ricky Nunez, Zone 1, Bitano, Legazpi City. Happy birthday kay Jose Leandro Lanoso ng Aerobel Subdivision from Manay Merly Caceres. Oy, birthday! Happy birthday po, Sir Boy. Jose Leandro Lanoso. Happy birthday sa imo at saka kay Ricky Nunez, Zone 1, Bitano. Happy birthday, Tabi, Sir Boy. Birthday mo palan, Sir Boy. Magmang birthday. May klase po ngunyan sa Legazpi. Day po, suspendido baga. Maray na aga Tabi re. May klase nga na. O levels Tabi, suspendido ngunyan. Maray na aga Henry Ditit ang garabot ang mga ngatugangan di nabadyaw sa Legazpi. Ay totoo ang observation mo. Good morning Tabi kay Madam Melinda Wee. Totoo ang observation mo, Tabi. Nag-arabutan na naman. Good morning. Pwede po magdara sa inyong used clothing. Ay, dahil na po kimagdara digdi ki used clothing. Nihatod mi pa sana sa mga yaon duman sa mga darami Tabi sa Libon. Maplano giraray kami, mamiting giraray kami ngunyan na simana. Maraman na lang po niyo kung ano naman ang masunod tang gigibuhon. Good morning Tabi sa Vergara family sa Hindi Bakakay. Pabati po kay Papsi Mustar dyan sa Bangkiruhan, Legazpi City. Yan Kaso hapon may nato parang kita na paradangog dyan sa laog kang Sarong Mall sa Legazpi. Tabi, good morning kay amigong Ray Locinario. Yan Locinario family. Dyan po mga tugang sa Barangay 17. Kay ban sa iyang misis kaso hapon. Good morning, Bossing Ray Locinario sa Barangay 17. Para dangugon ta ini. Tabi, maski da nasa Manila ini nakatutok permis sa DCGB. Salamat Tabi Dyan sa Locinario family. Gari, dyan palan sa Barangay 17. Ang Locinario dyan, saro man sana na pamilya. Nagkapirang pamilya man sana na nag-iisang Locinario. Good morning Tabi. Manong Ray Locinario dyan sa Barangay 17. Salamat po sa padagos ng pagtutok permi sa satuyang programa Uro Aldaw. At saka pa-shoutout po daw kay Dennis Amayon na mag-drawing. Daing klase. Ano Tabi ang problema kay Nejing na bisita ta? Tagasain daw, patarama daw ta irak man kay baka magparahalat diyan. Baka magparahalat halidang Laguna pigahanap so aki niya. Pangyayari. Diyan muna Tabi Jingsa, diyan muna sa may microphone na yan. Patukawa Tabi diyan. Anong number yan? Pigahanap da so aki niya Tabi baka may mga so nagdadangog diyan. Toko na po kamo sir. Yan. Toko na po kamo. Pakirali Tabi. Diyan pakirani mo Tabi sa microphone. Yan. Okay, sige. Maray na aga po sir. Tio. May naaga din po. Opo. Nakakasabot ka po, Gibicol? Iyo po. Opo, okay. Taga saan po ka mo? Ako po, dati Kamalig po. Taga Kamalig? Taga Okay. Kamalig. Okay. Ngunyan, nagkabulag-bulag kami. Opo. Ako na pa duman sa Rizal, Laguna. Ano po ang pangaran nindo? Ruben Luminario po. Ruben Luminario. Iyo po. Okay. Sige po, Ruben. Ngunyan Ano po, nangyari? gusto kong mahilingan sarong aki ko digdi sa Legazpi na si Annalyn Luminario. Annalyn Kang Luminario. daraga painda ko kung may agom na. Pero ang aram kong nagliligaw sa kanya, Carolio ang apelido. Ano Di po?
Oh. Karolyo po. Ini pong ago mo, ini pong aki mo, daraga pa iningon yan? Igo na pong agum 46 anos niya. 46. Kaso rin ka mong pangultimong nag-ilingan, di nag-ilingan. Mga Pirang taon na daw? alin siguro mga 15 taon. Di ka mo nagkailingan? Di po. Pero po naki mo nindo? 5. Haim po so agaw mo? Igwa ng iba. Okay. Pasensya na tabi. Tara mo, nakalima kang ining 5 among aki sa saro mong agawin eh. Ay po. Okay, okay. Di, chismoso kaya, may naputol man kaya ako. Okay. An aki mong pigahanap na yaon sa Legazpi, si, ano pangaran? Annalyn. So iba mong aki, hain tabi? Ay gwa po akong aki na sa Amerika. Oo. Dua sa Amerika? Dua. Okay. Kung yan, itong ining dua pa, hindi ko aram. Okay. Hindi ko na aram. Di mo aram kung hain na sa duwa mong aki? Hindi eh. Basta aram ko, ito sa Amerika, California, saka itong yaundig di sa Legazpi. Okay. Nya ka po, saan ka nag-start sa Laguna? Ali po akong Rizal, Laguna. Okay. Saan ka po nag-start duman? Igo akong, sino po akong partanong. Okay. May pigistaran ka duman sa Laguna? Igo po, mga sumagi ang apelido. Ano po? Ngunyan, nagtatrabaho ka sa enda? ako ang nag-aalaga kang daga ninda. Ako okay. taga-tanom. Ngunyan, ang pangyari, igo man na 5 man sila mang turugang. Opo. Pinagkuhan ninda na matayuan na ng bahay. Lupa. Kaya ako, okay. Nagbaranga-banga na. Nagbaranga-banga na ka magbaranga. Okay. Oh. So naghali ka naman? Naghali na ako. Okay. Di mo aram kung sa ina nga, di ka lamang kikontak sa nisar mong aki na 5, hindi sa Pilipinas. Kung suduwa na sa Amerika, di kan kontak sa tulo mong aki? Di, Mayo. Suduwa mong aki sa Amerika, may kontak ka? Mayo. Iyo, paano? Di ka lamang di ka piganap ka ng mga aki mo? Mga, siguro mga mayayaman. Ay napangyari sa maoraro. Di, may saro kang akin na yaon sa Legazpi, Annalyn Luminario. Sa inda po ang harong niya, lamang kung anong barangay? Hindi ko po aram kung saan. Kaya sabi ko, kung iguang, itong mga barkada niya, kung nadangog, pakitaraman na lang si Annalyn na ako, makukuha niya sa simbahan. O duman sa simbahan, sa plaza mismo. Saan na simbahan po? Legazpi. Duman sa San Rafael? Iyo po. Itong may park sa pangan. Kaso rin ka pa duman? Kasabanggi po. Kasabanggi? Iyo po. Nagsakay ka sa bus? Iyo po. Paligdi? Naiko. Di naman ka umayastan. Paano ko nakaligdi sa DCGB? Paano ka po nakaligdi? Aram ko na po ining DCGB. Aram mo na ini. Dahil po, kahit to si John B. John Villanueva? Kaya nagdigdi ka ng mga pudan? Okay. Kaparadangog ka ni John Villanueva ka ito? Grabe talaga si John B. Mga tagraran eh. Mga kuwang kami. Mga close. Villanueva. Iyo. Si Katon baga si Tito John Villanueva ka ito? Kan buhay pa siya. Duman sa programa niya. Okay, sige. Di, baka nagdadangog so aki. Mapo din na tabi, Cho Ruben. Annalyn, kung nagdadangog ka, kunin mo sa sa may simbahan. Oo. Iyo. Okay. Saka po, kung itong mga barkada niya, kung aram, taram na lang kay Annalyn. Yung pa daw si anaki mong ini, si Annalyn, yung pa daw sa Legazpi? Like po aram. Pangyari. Okay. May aram ka lamang kung siya anong pangarang kan agum ka ini? Basta kahit to ang aram kong apelyido, Carolio. Kang boyfriend niya? Ipo. Kahit to boyfriend niya pa sana? Ipo. Ni Maray ko nagkalabusan sa duwa. Yan nga ni. Bako daw tanay ang apelyido kan ano? Dahil man po. Bako man? Bako. Maseda nga yaro ka, dahil man po. Bako. Dahil may karawan tagaman sana. O di, sige, Annalyn, Luminario. Ining Luminario, so apelyido niya ini, kan daraga pa siya. Iyo po. Sa apelyido mo. Nya,
Tiyo, kato, hayon sa mo palang tabi manangga. Napano, hayon sa mo. Di mo na aram ko na ina? Hindi ko na aram. Ay, pangyari. Grabe man ang kan... Bako man kaming kasal. Ah, okay. Bako ka mo kasal. Bako kaming kasal. Oh. Pero na pang edad mo pala? Ngunyan po. Oo, so ngunyan ang edad mo. 71. Saga po, nagbago ang edad. Nagbago edad mo saga. Pero si ka po, 71 ka? Di po. 1953. 1953. Okay, sige. Namao ka na po. Hindi po. Bata na yung pakitang pamahuwanig din sa DCGB. Hindi na po bale. Oo, iyo. 1953. May kwarta ka lamang po dyan. May pangurugasto ka pa dyan. Hindi ka ng kwarta. Ay napangyari sa maabaka. Pero ang pamasahin mo tabi. Sisa nagpamasahe sa imong parigdi? Ito na kuyang ko. Igwa kong... Sa amo mo? Leman? Igwa kong 700 pagsakay ko sa bus. Oo. Nangagagad akong kuyan senior. Discount o senior citizen, senior ka na? Opo. Oh, may senior citizen ID ka pala. Opo. Siyempre ka nakarestrong barangay, munisipyo sa Rizal. Duman po siya Rizal. Rizal, Laguna. Oh, dito naman ang kang diskwento. Sa bus. Oh, 20%. Opo. Ano sa pamasahe? Pero sa pamasahe mo na sana? Hindi ko na. Para Basta tinawan ang diskwento. Oo. Okay. O di halat, aron kay ni Tiyo, humalat ka dyan sa DCGB, mga bandang, mga hanggang alas 9 gayon. Iyo. Pag alas 9, ipahatod ka naman sa simbahan. Takon halimbawa, day magdangog ngunyan, day magdigdi, so aki mo, kung hain man siya, ano yan, day aram kung hain siya, pero aram mo, naligaspi talaga siya. Ligaspi po. So duwa mong aki, day mo aram. Hindi. Pero sudaw mo pa nasa Amerika. Panganay tapos itong bunso. Oo. Bunsong babae. Nasa Amerika? Sa Amerika. Paano mo naaraman na yun naman sudawa? Sa Facebook nahiling ko sa pinsan ko, sabi ko nasa Amerika? Ilingan niya ako. Itong panganay ko, Libay ang apelido kang Agom. Opo. Amerikano? Ipo. So ikaduwa? Mailing po sa cellphone, sa Facebook. Demo lamang. Di ka lamang ipag-komunika sa aki mo. Pwede ko man ako kontak. Na ngaya makikumusta ka? O ngaya si ama mo ini. Ora lamang. Kwan, ang ugali ninday kwan sa parang ali sa paghirap. Iyo. Di ka daw nalingawang, kalingaw ka na kay ni Annalyn? Di daw? Hindi man siguro. Iyo. Baka po sa Facebook si Annalyn. Annalyn? Di mo siya nahiling sa Facebook si Annalyn. Ang problema kay Annalyn, kung daraga pa ini, kaya akong baka iba ng kwan, alat ko na ha, mabareta kami, pero alat ko na, tailingon ta daw ang Annalyn. Pangyari kay sandali lang ha. Annalyn, pakihanapan daw po rin mga parantabay. Annalyn Luminario, Annalyn, ano pili? Annalyn, baka Annalyn Luminario. Ano apelyido na pigdudahan mo na kaagom sa iya? Kadakol kang lives in Annalyn M. Luminario. Kadakol kang Annalyn Digdi. Midbid mo ang itsura ka natin mo? Inciso ang middle name niya. Inciso po. Aram mo ang kwan, ang hitsura ka naki mo, di panalingawan? Siyempre. Kadakol na Annalyn Luminario Digdi Dakulon, kaya lang siyempre, may posibilidad na nag-iba siyang apelyido kung may agom. Po. Diba? Ni may Annalyn Luminario. Ang pandok ka naki mo, tanda mo pa tabi? Taloy na. Siyempre, nagurang. Iyo nga ni. Paano mo? 46 anyos na yan dahil 1978 yan. Ay, kay edad ko pala. 1978 siya. Oo. Okay. Sige po, halat-halaton mo dyan sa sala ha. Baka lamang may dumigdi o kung ano, nakamidbid sa aki mo, di makwan. Tapos pag alas 9, iliyon ta kung ano pwedeng magibo sa imo. Kung sa DSWD, kung sain. Pero pas maray na bago ka maghali, announce ko garay kung haing ka makukuha kan aki mo. Takon duman ka sa simbahan, mananggad. Pwede man sa San Rafael. Diyan ka halat po hanggang alas 9. Baka may dumigdi lamang po ha. Salamat po. Sige po. Okay.
Yan tabi, mga tugang pangyayari sa Maabaka. Grabe man ang istorya sa buhay ni Cho Ruben Luminario. Naghali digdi sa Legazpi, nagtrabaho duman sa Laguna, bulag na sinda kanagum niya, pakuman sinda kasal. Nakalimang aki, Chi Pramer. So duwang aki nasa Amerika. So duwang aki, dahil niya aram punhain. So saroon niyang aki, yaon digdi sa Legazpi, dahil niya aram kung sain, tabi. Piganap ko sa Facebook, dakulong kayang luminaryo digdi. Kaya lang, baka, baka, pag commercial to, di pahiling ko kay Tiyo, kung ining nailing ko digdi sa Facebook ng aki niya. Tay message ta, adi, so mga aki na, maray ang buhay na sa Amerika. So, amao yaon digdi. Good morning, it's Monday, it's Zumba later, and second floor activity center Pacific Mall 6 p.m. headed by Ma'am Zin Karina Lanosa Sales. Alright. Sir Hen, ano daw po kung kilala niyang aki niya na si Annalyn Adi? Iyo, hilak man kay tat ata imidyo nga na naroso ang puso ko kan. 5 aki niya, din niya araram kunain. Pabati po, 66 birthday kay Pai Pido Bilen ng hindi baka kay Albay. Pabati po, okay na to. Good morning, tabi. Pangyayari, baka yun ni nag-upload na ini, mabareta na kami, alas 6:15 na pati. Hello? Hello, good morning, Sir Hen. Good morning, ma'am. Kaya kanina si Cho Ruben. Ang karulyo pong mga apelido, First District yung Tiwi. Iyo nga ni, so boyfriend na daakang panahon na yun, boyfriend niya, dahil taram ko niyo sa nakagong. Kung karulyo po, Oh. karulyo. Mga taga-Tiwi po ang gikan kay ang karulyo. Pag-letter si baga-Tiwi po. Iyo baga, although nadagog man kita duman ngunyan, tamay nakasimulcast kami sa kuhan, sa WGB. Luminario, luminario talaga, may daraga, may taga-daraga, may taga-Legazpi. Pero kung sa boyfriend, karulyo ang apelido. Pwedeng taga First District, taga Tiwi. Opo, okay. Sige po, salamat ma'am. Alright, sige po, ang mga bareta, mga tugang masunod, makalipas lang ka ni. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banluaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na patabaan Pulangi. Figaro, Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oh, sandali lang. Oy, Mayores. So dati ming pag-iribadig din na yaon na sa Bureau of Fire. Si Mayores, Panisares. Paano? Di ko nakukuha sa Facebook ining pinadrama sa kong picture. Iyo da ini.
So aki niya, thank you ha sa nagpadala sa ko mga picture. Thank you tabi Madam Melindawi. Buda kay May, Shera May, Panizares. Buda may nagpadala pa sa ko digding mga pictures tabi kan mga nagdadangog kang ngaran na Annalyn Luminario. Saro sa pinadala sa kuya ni May, iyo nga yan so aki ko. Sabi ni Chok Ruben. Paano di May? Pwede pakichat mo. Jenny tabangi daw tabi ako. Hanapon mang ito ni pangyari sa maoraro. Madali yung talaga mahanap sa Facebook. Oni so ayan nga so aki ko. Ano pa daw tabi ini ni? I-chat mo daw tabi. Yan sa disid oni kapandukon man ang gado. Yun ayan. Ano pa daw tabi? I-chat mo. Una ko ato. Pangyari sa mabaka. May mga ritsura man talaga ang kwaninda, mga lahi ninda. Thank you. Ate May. May Mayores, Panizares. Naglawag na si May sa trabaho. Tabangi daw tabi kami ni, diyaw ka naman sana, pakichat mo daw tabi, ini, napigasabi mo. Tapos pinaling ko itiyo sa mga pictures, na katakul kang Annalyn Luminario digdi. Tabi, pinaling ko sa mga pictures, saro tabi, na iyan nga so aki ko, na naka green ini sleeveless, tama, green na sleeveless, naka-eyeglass, iyan nga tabi so aki ko, sabi ni Tio Ruben. Iyo po, ay May, tabi pachat ko mang kay Jenny, tabi, pakichat mo daw tabi May, kung paano mo na, dako na kung hinanap na Annalyn Luminario, dahil nagluwas ini na ko na ini, na picture na ini. Okay? O sige po ang mga bareta, susunod na, Salbatana, alas 6:28 na palan. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, suspendido po ang face-to-face classes sa gabos na level, darakan patakot kan bagyong Nika. Mga parokya sa diocese kan Legazpi, then regular na schedule kan banal na misa. Lado National, residente sa 2,500 na barangay sa Region 1, 2, and CAR, pinaibakwar kan DILG. Danyos kang Christine, Leon, as in Marcy, uminabot sa 7 billion pesos. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Suspendido po ang klase. Ang face-to-face classes ngunyan aldaw sa gabos na level mapapubliko asin pribadong eskwelahan sa Legazpi City, Daraga, Kamalig, Pioduran, Uwas, Pulangi, Ginubatan asin Santo Domingo Albay dahil sa patakot kan bagyong Nika. Alagad ipinagrekomendar kang local chief executive sa sendang abiso ang alternative modes of learning tanganing dahil mapindyente ang eskwela kan mga estudyantes. Apera kay ni, suspendido man ang klase sa preschool and Sagkod High School sa Tabaco City, Malilipot, Tabaco, Malinaw, Tiwi, asin Rapu-Rapu Albay. Katakod kay ni nag-abiso man ang kanya-kanyang LGU sa mga lugar na maging alerto, sunod doon ang abiso asin makipagkoordinar sa mga barangay, lalo na sa mga lugar na prone sa pagbaha sa landslides, asin landslides tanganing makalikay sa patakot darakan bagyong Nika. Mientras tanto, sa probinsya kan Bicol, suspendido man ang klase sa gabos na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Camarines Norte, sa Camarines Sur, mantang sa Catanduanes, duman sa Banuaan kan Virac. Dahil daw kiregular na schedule kan banal na misa sa parokya kan sa mga parokya sa diocese kan Legazpi. Ini matapos ang opisyal na magpuon ngunyan aldaw ang annual clergy retreat kan mga kapadean na pinagigibo sa St. Paul Center for Renewal sa Tagaytay City, mantang ini madural sa Nobyembre 15 ngunyan na taon. Ang ibang parokya nag-anunsyo kan sa endang pagbalik ang schedule sa Nobyembre 16 ang hapon para sa anticipated mass, mantang ang ibang parokya sa Nobyembre 17 na. Kasabay ka nasabing aktibidad si Obispo Bong Bailon, mantang hinagad ka ini nangapudan man, o kaya kasabay sa nasabing aktibidad si Obispo Bong Bailon nangapudan ka ini sa gabos na paratubod na ipangadyang gabos na mga padi para sa sulimne asin matrayumpong retreat ngunyan na taon.
Ipinagordin kan lokal na gobyerno kang Libon ang pag-evakuar kan mga residente sa gabos na barangay na bantad sa peligro kan pagbaha. Pagrasa inin daga asin harani sa salog asin dagat dahil sa raot kan panahon na mamatian dahil sa bagyong Nika. Basado sa ipinaluwas ng kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, pirmado ni Alcalde Wilfredo Maronilla, piging ganyar kainian mga residentes na mag-evakuar sa salbadong evacuation center sa munisipyo. Kasabay kaini, sinugo ni Maronilla ang mga barangay DRRM committee na magkondukta nin pagpa-evakuar sa indang residentes na nasa peligro kan pagbaha asin pagrasay poon kan Sabado para para sa kaligtasan kan gabo. Mga tugang, mga dagdag na bareta sa lado lokal. Duwang barko biyaheng Masbate Pioduran nag-stop muna kan sa indang operasyon. Kuya pa ang report kay Jimmy Nazalita. Sarong barko lang na ang nagbibiyahe sa biyahe urutang Pioduran Masbate sa kadagatan kung saan suduang shipping company ang Santa Clara asin Co Shipping Lines para mientras day nang una nagbibiyahe ngunyan inuli sa dayman nakakalaog sa Pioduran ang mga darakulang trucks asin mga kargamento ninhuli sa mantinido pang gaba an tinampo sa barangay Malama asin Bakong sakop kan ligaw palliative measure na an ginibo kan DPWH para makalaog lang ang mga light vehicle, mga motor, koneksyon kan ligaw Pioduran Road. Sa ngunyan, imbi Pilumina lang, ang sulaminting nagbibiyahe sa rutang Pioduran Masbate vice versa, kung saan light vehicle lang, arog kan ban, ang pwedeng ilunad kabilang sa mga pasaheros. Sa ngunyan, dahilan sa problema sa tinampo, limitado ang mga lunadan na nakakalaog o nakakantos duman sa pier kan Pioduran, kung saan sigon kay Sir Noel Ordoña, ang MDRRMO Chief kan Pioduran, lugi man, ang duwang darakulang barko kung mabiyahe, ang mga ini nadaimanin pangarga o kargamento na nag-aabot digdi sa pier, ninhulingani sa suspendido o day nang una pigpapalaog, digdi ang darakulang mga trucks dahilan sa nagkararaot na mga tinampo sa rutang Ligaw Pioduran Road. Mga dagdag na balita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mientras tanto, kaso kan dengue sa Kabikulan, uminalangkaw sa laog sanakan 10 bulan sa taon na ini, sigon sa Department of Health Bicol. Karen Ala sa report. 2,408 ang totalmenteng nairehistro na kaso kan Department of Health Bicol sa laog sa nananggadaan kan 10 bulan puon Enero sagkod Oktubre 2024. Sa datos na pinisentar kan DOH Bicol, probinsya kan Camarines Sur ang pinakagulpi na may 1,144 na kaso, kasinundan man kan Camarines Norte na may 416, Catanduanes na may 361, Sorsogon na may 211, Binsya kan Albay na may 160, asin an Masbate na may 111 na kaso. Sigun kay Epidemiologist Infectious Disease Cluster kan DOH Bicol na si John Dominic Bulunya, mas grabe sa ngunyan ang itinaas kaini kumpara lugod ka nakaaging taon 2023 na nasa 916 na kaso sana kaya katakod kaini. Mahigpit lalo sa presentehan abiso ka na hensya de salud sa gabos na mga Bicolano magtagadobling ingat sa gipunin lakdang sa pagprebentar kan pagbutwa kan lamok sa palibot lalo na pati tahalos nasa 11 na ang nasa iresong kaso kinagkagaradan ikan sana sa helang na ini. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, mga board members sa probinsya kan Albay may allocation man para sa relief distribution. Al Armario sa report.
May kanya-kanya man alokasyon ang mga board members sa mga food packs na pigapanao kan gobyerno probinsyal para sa Bagyo pang Christine. Ang sistemang ini iyo ang bigibo ni Acting Governor Bibi Glenda Ong Bongao para sa gatos na may distribuer ang alokasyon halay sa calamity fund kang probinsya. Matatandaan ang albay iguanin pigalukar na 23 milyon kabanga kan sa indang natatada pang calamity fund ngunya na taon asin igwa panintabang halay sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na 50 milyon para bako sa na-centralize sa gobernador pig tawan man alokasyon ang mga board members para sa mga gusto maninda tawanan. Plano ining ipanao sa kanya-kanya man na teritoryo. Pero payan kan alokasyon man sa mga LGU taaning gabos magkinabang province-wide sa liderato ngunyan ni Acting Governor Bibi Glenda Ong Bongao. Alarmario, DCGB. Legazpi City PNP may estratehiyang pag-implementar kontra sa basag kotse. Kung ano po yan sa report ni Joshua Bino. May estratehiya ng pag-iimplementar ang Legazpi City Police Station tangani dagos ng pugulan ang mga nangyaring insidente ng basag kotse digdi sa syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi ni Legazpi PNP Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya kung sa insigun sa iya epektibo man ini sa pagsabing kan uminaging mga simana wara na ni napapabaret ang insidente ng basag kotse dahil lang ugaring pwedeng i-disclose kung ano o paanong estratehiya ini. Alagad sigun kay Panyapon kan pinaglalindaan implementasyon. Nakakot naman ang mga nagigibo kansiring na bagay. Kung matatandaan, nagkapit ang sunod na insidente ng basag kotse ang nangyari sa syudad, partikular na digdi sa may Sarong Hotel sa may Barangay Imperial Court, siring manduman sa may Landco Business Park. Sa kaparada ang auto, mabuyong balikan kan may sadiri, pasa na ang salming. May nadakop man na suspect alagad dapat alaman. Ini palan minor de edad kung kaya ipig turnover man ini sa tamang ahensyang dapat na may disposisyon. Ngunyan siniguro ni Panya na dahil na mautro ang siring na insidente ng basag kotse di sa syudad kan Legazpi. Ilang dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 6:39. Jomar Bien may dagdag man na report. Sarong lalaki ang nakuang gadaan na may laslas sa liog sa banwaan kan Malinaw kasud mang aga. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Captain Ivan Villanueva, ang Chief of Police kan Malinaw. Sinabi ni Captain Ivan Villanueva na ang suspect o ang biktima nabistuhan na si Edgar Jomar Buban, poco mas o menos 26 anyos, kan Barangay Kinastilyoan, Tabaco City. Susog sa Chief of Police na alas 5 kasuod mang aga kan mahiling ka nagkapirang residentes kan Barangay Balading kan Malinaw ang biktima na nakadapa sa may parte kan irrigation asin madugo ang liog kan mag-request nin Soko ang Chief of Police kan Malinaw na diskubre na laslas ang liog kan biktima. Padagos pang pinag-iimbestigaran ko niyan kan pulisya kan Malinaw kung si Isayan Kagibo kang naunambita na krimen na pag-araman na ang biktima iyo ang palakaw-lakaw na saray ni asin medyo may kaninan sa pag-iisip basado digdi kay Police Captain Alcantara Villanueva na aki pa kan inabadunar kan mga magurang asin ipinatama na sana digdi sa mga madre sa Barangay San Antonio kan Tabaco City. Napag-araban naman kanakalis na taon ang naunambita na biktima iyo ang naghali na duman sa Holy Cross Children's Center asin nagpaparal balaw-bagaw na sana sa may maskisay na parte kan syudad kan Tabaco asin Banwa at kan Malinaw. Yan ang report. Jomar Bien, DCG.
Mga tugang, alas 6:41. Baretang unyan sa Lado Nacional, uminabot po sa 7 billion pesos ang kantidad kan danyos sa mga pananom na iwinalat kan Bagyong Christine, Leon asin Marces sa nasyon. Sigon sa report kan Department of Agriculture sa Malacanang, posibleng magitaas pa ini dahil sa pigahalat pa ang mga dugang na impormasyon sa hiwas kan danyos na iwinalat kan tulong bagyo sa agrikultura. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na grabing naapektaran ang Bicol Region kung saan haros kabanga kan danyos na rehistro sa rehiyon. Sinundan kan Mimaropa, Region 1 asin Cagayan Valley, mantang uminabot man sa 800 milyon ang lugi kan mga parauma sa endang high value crops asin kamangang bilyon pesos sa sektor nin parasira. Sinabi ni De Mesa na sa ngunyan 6.8 bilyon ang danyos kan Bagyong Christine asin Leon kasabay si Marcy. Pigahanap man o pigahalat pan detalye, pinakadakulang danyos ang narestro digdi sa rice sector o subsector asin sobra sa 5 bilyon pesos ini. Sinabi ng opisyal na naghihiro ng DA tanganing maitao ang tulos na ayuda sa mga parauma asin parasirang rinapado kan tulong kalamidad sa pagi kan 1 billion pesos na quick response fund para sa rehabilitasyon asin recovery kan mga naapektaran na lugar. Apera sa bayad danyos sa mga pananom kan paraumang naka-insured sa pagikan Philippine Crop Insurance System. Karaklan sa mga nadanyaran kan pananom, iyon gikan sa mga paratanom nin paroy, nagatanom nin gulayon, asin tagsadiri nin palaisdaan o fish pond. Sinabi ni De Mesa na dahil sa sunod-sunod na bagyo, nagbaba ang produksyon sa agrikultura asin pagsira nin 3.7%. Dadag pa ni De Mesa na dahil may La Nina ngunyan, mas makusog ang mga bagyo asin mas dakol ang tubig na dara, grabe ang danyos kan sa mga umahan. Mientras tanto, pinaibakwar po kan Department of the Interior and Local Government o pinaibakwar ni Department of the Interior and Local Government Secretary o DILG Secretary John Vic Rimulya ang mga residentes na naka-estar sa 2,500 na mga barangay na posibleng direktang tinamaan kan Bagyong Nika. Sa ginibong press conference sa opisina kang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Campo Aguinaldo kasahapon, sinabi ni Rimulya na kaibahan sa mga pipa-ebakwar ang mga barangay sa Regions 1, 2, asin Cordillera Administrative Region o CAR na ina-identify ang mga flood asin landslide prone areas. Sinabi ni Rimulya na sinugo niya ang gobernador asin mga alkalde sa nasabing lugar na epektibo kasubanggi ang mandatory evacuation sa mga nag-i-star sa mga lugar na may halangkaw na pagbaha asin pagrasay nindaga. Paliwanag ni Rimulya na igwasindang 16 oras para gibuhon ang evacuation sa mga residentes. Dapat na seryoson ini kan mga first responders kapag sinabing nag-evacuar. Kaipuhan talagang mag-evacuate tanganing dai maging arog sa nangyaring landslide sa Batangas naggubinadanin kadakol na buhay. Dagdag pa ni Rimulya na naka-prepositioned na ang gabos na food pack kan DSWD asin nakahanda na ang C-130 mga land vehicles asin helicopters para mag-deliver nin kaipuhan na food packs. Apera digdi, handa naman ang mga air assets asin Air Force kasabay ang PNP kuning kaso kaipuhan ang air rescue sa mga isolated na barangay. Mantang sinabi kan Pag-asa, nagihan kan Bagyong Nika ang mga lugar na inotang rinapado kan Bagyong Christine, Leon asin Marcy. Sinuportaraan kan mga miyembros kan Kamara de Representantes ang pagbalik kan pundo para sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa taon 2025. Hinali kan Senate Committee on Finance o nahali sa Senate Committee on Finance. Tinawanin doon ni House Deputy Majority Leader Party List Representative Jude Asidre, House Assistant Majority Leader Zia Alonto Aliong, kang Lanao del Sur asin Jill Bungalon kan ako Bicol Party List asin Cagayan de Oro Representative Lordan Zuman ang importansya na matabangan ang mga pamilya na sakto o kulang nindiit ang income para sa endang pangangaipo.
Sigon kay Isidre, lugod na hilingon ang programa sa diring merits dahil sayang man, sinabi ni Adjong nan AKAP nagrepresentar kan Bagong Pilipinas Servicio Fair o BFSF initiative ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mairanis sa publiko ang serbisyo kan gobyerno. Sinabi niya ng AKAP saro man sa main services na duro-diretso na netao sa mga indigent as in qualified beneficiaries. Sigon pa kay Adjong, ang AKAP nagiserbing lifeline para sa mga nakaangat nindiit sa pinakatios na pamilya. Sinabi ni Bongalo na kamautan kan AKAP na matabangan ang pamilya na nakabalyo o makabalyo sa poverty line tanganing dai naman giraray. May pairarom sa kurit ang mga ini. Sinabi ni Bongalon na kung igwanin programa ang gobyerno para sa poorest of the poor, iyo man ini ang poor peace. Dapat may programa man para sa minimum wage earners. Tinawanin doon na sa Bicol Region, dakulang bagay ang financial assistance na receive ninda bago ang Bagyong Christine. Resulta ka ini dahil sinda basta-basta na sana magdidepende sa mga relief operations. Dagdag pa ni Bungalon. Sigon kay Suwan, ang AKAP data-driven ng kamautan na matabangan ng dakulang partikan populasyon. Sinabi niya ng AKAP ako man whimsical o arbitrary. Base ini sa datos asin mga pinagtatawanan in low-income earners. Sa hiling ni Suwan, daiman dapat nahalion ang programang ini dahil importantihon sa mga kapos and income. Dapat daw one step ahead ang Pilipinas sa paghanda sa anuman na pulisiya na gustong ipautob ni US President-elect Donald Trump sa oras na magtukaw ini sa pwesto. Sigon kay Senate President Francis Escudero. Sigon kay Escudero, kung otobo ni Trump ang nainot niyang pangako na mas deportation plan kan mga undocumented na mga dayuhan. Dakol na mga Pinoy ang tatamaan kay ni. Para iladawan ang sa iyang punto, sinabi ni Escudero na maski sarong porsyento kan 300,000 na Pinoy na ipapasakay sa 10 eroplano o kay puhan para digdi. Sinabi ni Escudero na kay Trump makusog ang dolyar. Ang epekto kay ni sa Pilipinas, iyo ang pagluya kan piso kung kaya siguradong malubo ang kantidad kan mga foreign debt o utang panluwas kang nasyon. Saro pang importanteng aspeto kang relasyon kang Estados Unidos sa Pilipinas na dapat hilingon iyo ang military alliance na pinakusog kan Biden administration. Sinabi ni Escudero na dapat handa kita kung may bagong posisyon ang Washington sa seguridad kang nasyon kontra sa China. Bako man sekreto ang mga ini dahil ipinahayag ni Trump sa kampanya asin ang mga ini nagpagana sa iya dahil inot nang naaraman ini. Dahil rason para matarakaan mga ang Pilipinas asin maging kaherak kapag nangyari ang promesa ni Trump sa mga Amerikano. Hinagad po ni dating Senador Bam Aquino sa mga legislador na tawanan tapat na tamang pondo sa taon 2025 ang national budget, ang libreng kolehiyo na sa iyang isinulong sa Senado kaito sa pagdangog kan 2025 budget kan Commission on Higher Education sa Senado. Napatunayan, asin araman na nagtalaan na ininin 23.4 billion pesos ang free college law. Alagad, sinabi ka ini, ang ahensya bakulang ang sinabi ng milyon na kantidad para sa milyon man na enrollees para sa maabot na school year. Sigon kay dating Senador Bam, kay puha na may dagdag fondo ang ley na libreng koleyo para masiguro na maiwasan ang gabos sa mga estudyante asin makatabang sa programa. Sinabi kay ini na ang principal sponsors o bilang principal sponsor o co-author kan libreng koleyo sa termino niya bilang chairperson kan Committee on Education. Kung ini sa giraray, mga taon na nitiwala sa pag-abot kan 2025, siniguro ka ini na magiging mas dakula ang pundo sa programa na mapakinabangan kan milyon-milyon na estudyante sa para maisabatas giraray ini o nainot nang naisabatas durante kan taon 2017. Dagdag pa ni Aquino na pahiwason niya ang programa para pagpadagos ang siguradong trabaho para sa mga magraduar. Bareta ngunyan mga tugang sa ibang nasyon,
Nangapudan po ang ribo-ribong mga residentes kan Valencia sa Espanya na magdimitir na sa pwesto si Valencia Regional Leader Carlos Mason matapos ang naging grabing pagbaha sa lugar na nagresulta sa pagkagadaan kan sobra sa 200 na mga individuals. Ini matapos magpalya na magpadaranin abiso ang mga otoridad sa mga residentes may kinaraman sa posibleng epekto kan bagyo sa nasabing lugar. Nagkaperang oras bago magpo ng grabing pag-itaas kan tubig kan Oktubre 29. Mientras naapisar kan mga naging protesta kontra kay Mazon, nagpahayag ini na inuto ng unang magkondukta nin clearing operation as in search and rescue operation para sa individual na panagos pa man giraray na nawara sa gurngunyan. Dagdag pa ni Mazon na pigrespeto niya ang naging marcha kan sa iyang mga nasakupan as in sinabing maabot ang oras na manimbag ang mga opisyal na nagkulang sa iyang banwaan. Business News. Business News. Pipag-ingat ang grupong Eco Waste Coalition ang publiko kontra sa plastic Christmas balls na piliming pigagamit bilang dekorasyon sa mga Christmas tree. Ginibukan grupo ang patanid kasabay ka na discovering plastic balls na nakawagas ngunyan sa iba-ibang mga merkado sa National Capital Region asin pagtaraning na probinsya mantang harani ang Christmas holidays. Sigon sa Eco Waste Coalition, nakabakalinin sa good sa 60 na samples na may malalain na disenyo, kolor asin sukol sa mga retail store sa Manila asin Quezon City. Ginamitan ninda ang mga samples in handheld X-ray fluorescence analyzer asin na-discovering may halangkaw na bromine content ang mga ini. Sa 60 samples, 57 ang napatunayan na may halangkaw na toxic chemical. Ang bromine sarong klase nin chemical na peligroso sa salud kung nasisinghot. Nagdadarainin nin kulog nin halunan, mata o kulog sa mata, dungo asin pagpiot nin daghan. Kapag nairani ini sa kulit, gas o liquid bromine nagdadarainin nin skin irritation o pagkapaso. Health news, mga dugang may kinaraman sa Bareta nan mga kalalakihan daw na nag-edad din 55 anyos pa itaas may halangkaw na peligro na tamaan ni non-melanoma skin cancer. Report kay Pading Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning, kamin. Good morning, VP. Ang pagkagadang gikan sa non-melanoma skin cancer, nakausakan saldang ni Naldaw, padagos na naglalakop sa kinaban. Sigon sa mga eksperto sa salud, ang mga kalalakihan ang mas apektado kay ini. Hindi nagdagbag ang World Health Organization o WHO na halanggaw ang titamaan kam non-melanoma skin cancer. Iyo ang mga kalalakihan na may edad 55 anyos pa itaas. Takot kay ni abiso ka mga health experts sa publiko na magsulog ng protective clothings, magbayad ng sunscreen, magkalok, magsirong asin magsulog ng sunglasses. Danganing may pitaran ang peligro na tamaan ng non-melanoma skin cancer na dara kan sunlight. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Report sa kamugtakan kang panahon kay Basi Ariel Zamudio. Paray na aga po. Para po sa tuyang update sa panahon, ang bagyong si Nika, nagkusupa po ini asin sa ngunyan, saro na ini yung typhoon, habang inimana sa kadagatan sa may stirangan na partikang Aurora. Puring namatan ang sentro kan bagyong Nika sa distansyang 100 kilometers east-southeast kan kasiguran Aurora. Sa coordinates po iyan na 16.0 degrees north, 123.0 degrees east. Sa ngunyan, igwana ining taglaynin kusog na doros na harani sa sentro nagaabot sa 120 km per hour. Asin ikong pagbugso kan doros na nagaabot sa 150 km per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan, sa rekas man na 20 km per hour. Kasi kung dahil man magbago sa tracking kang bagyo at siya na alas 2 din hapon, nilalaw man na ini man nasa may bisinidad na kang buntok mountain province. Sa ngunyan, iko naman tropical cyclone Winsigal number 4 sa nagkakapirang lugar duman sa may central as northern Luzon. Samantala, digdiman sa Bicol region, nakapandera pa man ang tropical cyclone Winsigal number 1 sa probinsya kang Camarines Norte, sa northeastern portion man kang Camarines Sur,
kung saan man yan ang mga munisipyo duman sa Siroma, Tinambak, Carsitorena, asin Dagunoy. Samantala, igwaman na gale warning sa mga kadagatan o sa may northern asin eastern coast man kang Camarines Sur, pati naman sa northern coast kang Catanduanes. Singani na natin lima na delikadong magpalaot sa kadagatan dahil naman sa inasa na darakulang pag-alo na daraman kang bagyong si Mika. Sa probinsya kang Norte, Camarines Norte, asin Camarines Sur, ngunyan na aldaw, nilalauman man na may mga pag-ura na may mga pagsukan doros, dahil pa man sa epekto kan bagyong Mika. Samantalang ang probinsya man kang Albay, asin Catanduanes, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran, asin pagpilat pagdaguldol. Samantalang ang probinsya man kang Sorsogon, asin Masbate, nilalauman man na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, na may mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Yan po sa tuyang update, tali po sa DOST Pag-asa, Ariel Samecho. Thank you, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Dahil na pong typhoon signal ang Masbate, Sorsogon, Albay, and Catanduanes. Nigwa na lang po nagkapirang mga munisipyo kang Camarines Sur, asin parte mga tugang kan iyan na Camarines Norte. Pero pagkatapos sa tuya ni nga nangarang gato si Framir, si Nika, may masunod na naman palaog po mga tugang sa PER o sa PAR sa Agada, sabi kang Pag-asa. Ang direksyon kaya ni pasiring mangyaray duman sa north, no? Moving north-westward, mga tugang ang bagyo. Pero may after kayan, may saro pa na nakatutok mga tugang sa Pilipinas na nasa luwas man kan PER. Doong magkasunodan yan, Pero itong ikadua dahil matama iyan. Ang estimate tabi, baka dahil man magtama mga tugang sa ibang parte kan Pilipinas. Na nasa harayo ini sa tuyang PER. Alright, sige. O bago kita mapaaram na ako diretso, alas 7 na. Good morning, tabi kay Pading Ilordi Abion, dyan sa CMD Pharmacy. Buda sa lalab ko ngayang sinilet Abion. Yan, mga employee nga kumadkad Castilla Sorsogon. On and managed by Edward and Elaine. Ay, so inaanak ko pala nag-manage ka ini. Si Elaine na Lana, Abion. Yeah. Thanks, tabi. So inaanak ko pala ang in charge kang CMD dyan sa kumadkad. Good morning, tabi. Sa imo, mga inaanak dyan, mga ehado sa kasal. Si Elaine. Nagdili sa kuya kan sarong aldaw. May daradarang donut. Yeah. Good morning, ihada. O di, balik, Shara. Jenny, nag-reply so picture mo. At balikan ko lang. Sumbi na ako bago ako magpaaram. Yaon digdi sa DCGB si Ruben Luminario. Nagsimbag na eh. Nakabugtak sa naka-restriction. Ano na kung picturean mo ini? Isend mo sa iya? Isend mo na sa iya? Nagkuha na lamang siya? Nag-sin? Parang hindi pa online. Anong address niya? Ang nakalapid is Dasmariñas, Cavite. Dasmariñas itong babaeng ito. Pangyari sa maaba ka. Pag-una ko, ay nako. Dasmariñas pala ito na Annalyn Luminaryong nailingta. Napig sabi niya, so aki niya, ay pangyari sa maaba. Di ako pala sa Dasma. Nay ko po. O sige, istoryahin na ni si Tio. Istoryahan mo pero halatong tan magsimbag. Iyo. Taka bago kami alas 6, may akomodar akong tawod digdi sa DCGB si Cho Ruben na Luminario. Nagkwan siya, nag-uli siya haling Rizal, Laguna ba ito, Chief Farmer Ade? Rizal, Laguna. Naguli siya digdi sa Legazpi, tapi gahanap suaki niya nan ngaran Annalyn Luminario. Then niya nagkahiriling sa mga aki niya, wig na panahon. Sa siya nagtatrabaho duman sa saro na mahiwas na daga sa Rizal, Laguna. Ngunyan pinabarakal da sa mga property kandag sa diri, nagbanga sa magturugang, di siya kasabay naman na naghali. Ngunyan, nagsakay siya sa bus, Paligaspi. Tapi gahanap na suaki niya na ang pangaran si Annalyn Luminario. Pig-search mi sa FB,
pinahiling ko sa iya itong picture, sabi niya, iyo nga iyan ang aki ko. Oh. Kaya pigpachat ko ngunyan, pero nahiling mo sa address kay ning na Annalyn Luminario, nasa Dasmariñas, Cavite. Oh, pero lahat-lahat tataba ka magsimbag kay ano ini kay Jenny. Nga kung natatalo yun mong nagkarlingan mga aki mo, mga ano yan, nagkabulagan da sindakan agum niya, salbatan ang pangyari. Ano, masaklap ang buhay. Suduan niya dang aki, yaon sa Amerika. Suduan niya dang aki, dahil niya sa Pilipinas aram kung sain. Ining saro, yaon da sa Legazpi. Kaya ang pig-trace mingon yan, yaon da duman sa Dasma. Ay, naku po, pangyari sa maabaka. Masaklap man na story. Anyway, sige, tonton lang yan sa pigtabangan. Kaya medyo nakalapas kita sa oras kan sa tuyang newscast. Yaon po ini, mga tugang sa DCGB. Importante kaya na matabangan niya to ang sa tuya na mga kababayan na naghahanap kan sa iyang kapamilya. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Maray na aga po sa Indogabon. God is good all the time. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito